Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Rosa. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita iti biyag. Barang makaipaay iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Jak kayat nga ikalaysa ti anak ko ti nobya na. Ngem siyak matlaeng tinakarik na iti bain iti udi na. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Rosa dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Saan ang mabalin nga ikalaysam ni Glory, Rustom? Ay ayatak ni Glory nanang. Iso nga ikalaysak. Agpanunot ka kumamot anak ko. Baro ka, ng mga sawa kakit din iti balo. Uray balo ni Glory nanang. Nasingpat met. Sigurado nga agbalin to anasaya at nga inaken asawa. Nga maadan anak da iti mo na nga asawa na. Man ano ko mananang? Ibilang ko naputot ko ti ubing. Gaputan na patagdan nga agi na kanyak. Ay unay kan, Rustom. Kastoy lang arudon ti adda pa nagbiag tayo. Mga lakamanan iti pakanam. Di kay ko maagsaw iti kastananang. Adda trabaho ni Glory. Iso asaan aparikot dayta. Ay uray pay. Basta diyak kumanugot iti plan-plan winyaw apa nagkasar. Urayan niya pa iti bagbagayo nanang. Saanan nga agbaliw ti panghadden ko. Ikalaysak ni Glory. Rosa, di mo kumamot pakipiangan ti ayan-ayat da Rustom ken Glory. Ay may sakamot alaklakayan. Ha? 5 lalakyan ka konsentidor. Awan karbangam amang tubngar iti pagragsakan ti anak ta. Saan niya ti kayat mau? Mangala ni Rustom iti pakanan namanan. Ay susapaw. At damat trabaho da adwa. Isu nga awan ti parikot iti dayta. Amang ano isu da pa iti makatulong ka data. Ay, awan lat amok iti dayta. Rosa, di mo kumatagibasitan ni Glory. Oray balaw, ubing pailaeng. Kan may sa, adda trabaho na. Ay, uray anya ti bagbagam. Jack maayaw. Talaga, Jack kayat na Jack Glory. Oray di mo kayat, no iawid ni Rustom ditoy, ay awan ti mabalin mo. Di papanawak ida. Ay, Rosa, agtantanag ka. Ni Rustom laeng ti anak ta nga si dagkadata. Gaputa adayuket nga raw tinakiasawaan dagiti kakabsat na. Agayan ayat gayam da Glory kan Rustom anya, Rosa. Saan? Anya saan? Kat no naibaga ni Rustom kini Uncle na akanor. Plan-plan nun da pa'y gayam ti pa nagkasarda. Ay, saan ang mabalin day tapang panunutan da? Malapdam ayan o agin inayat da. Kan maysa, apay nga agpungtot kang ay. Swertem kit di ata ni Glory ti agbalin a manugang mau. Swerte mo't alablapidam. Anya ti swerte ka ni Glory. Balo lang arudan at dapay anak na. Sungarod ako nakaswerte ka. Tadan adagos apo kaum. Saan ka di nga agpapada nga awan pa'y anak, dagiti anak mo anang asawan ngemun una? Ay, uray awan ti apok. No anak to, pa'y matlaang na dya Glory. Unay kan aya, Rosa. Agpaiso mo ti kinunak. Diyak kayat ti instant apaw. Saan ko mamut akasta? Di mo ipaidam ti ragsak ti anak mo. Papanam, Rustom. Saan ka di a Domingo ita? Mapantayo ko mamakimisa. Mapanak ba ti simbaan nanang? Ay, no kasta nga rod, agkukuyog tayon. Wana, ngam sukunak pa ni Glory. Tagigiddan tayon amakimisa. Anya? Wana nang, tayon ton malpas ti misa. Mang restaurant tayo. Agkukuyog tayon tumatla nga agawid. Kayat mo asawan? Iyawid mo dito'y dagiti agina. Kasta nga rod nanang. Tanapagnuman min ngagdan na kami. Ket sumarunon ton ti kalaysa. Anya? Ay, di nakpagpungtuton, Rustom.
Saan ka di nga imbagak idi ajak kayat ni Glory? Nanang, mapan kayo ije simbaan. Ngam kastapay lang ti bagbagayo. Ay! Ha! Pangaasyo, nanang. Didak ko man pakibiyangan, no may papan iti da ito'y abanag. Ay na. Ang bagay at talaga da Glory kan Rostom anya, Rosa, Andro. Uwan nga raw. Ay na, kasla inauna nga anak da ni Jeff. Uwan nga raw. Ay na, imbag man ka naging nayat da adua. Uwan nga raw, Anita. Nasingpat ni Glory. Isu abatsyag, naragsak dan to nga agdan na. Masiguradong dayta, Andra. Ang iyali ka kayo latayda nang runa tadida pa'y unay ang puti ang pamilya. Ay katwan Anita. Nay. Abay ngay, asaan ka matanyag sasaaw, Rosa? Hindi ka kati maragsakan iti panagkalay sa da Glory kan Rostom? Idi ipayla ang ama di tirikna. Iti panagasawa ni Rostom ka ni Glory. Ngam ipapilit na ti kayak na. Iso at talaga ajak maragsakan iti panagkalaysada. Ay na, Rosa! Nagkalaysadan, nalpasen, iso nga awanan ti maramida. Husto, ti kinuna ni Andro, ading ko. Iso adikan kumuntra. Mala, tumakder ka kidin dita. Tainta makidayang-dayang. Nanang, kaya tiyo ka diti dinengdeng asidaan? Apay adi kayag sasao. Adda ka dirikrik na inyo, nanang. Awan, Apay nga rod adi naksungbatan. naskan ka di pa'y adamagam dayta. No kayat mo alutuan, di lutuam latan. Pasensya kayo, nanang. Damagak laang tano diyo kayat. Sabali ti ilutok asidaan tayo. Ilutom latan, no anya ti kayat mo alutuan. Jak to matlamangan. Ni, apay ngay, nanang. Mabalin ka di Glory. Di kan dumanamag dita. Di kaya makadlaw. Ha? Di ka kayat akasao. Isungagtan na ka dita. Lutuam no anya ti kayat mo alutuan. Kumusta ngay da Glory ije balayaw, Rosa? Ay, masurunak. Tapay manan. Kasanumot nga men. Diyak lang arudon kasarsarita. Damag pala, damag. Di la makadlaw. Ay, kat napatag siguro at itamdamagan na. Ay na, di ka kadaag kaskasta din ko. Dakkel akatulungam ni Glory. Tasaan kan nga agluto ka naglaba. Ay na, tapno ammom. Dinengdeng laeng ti ammo na alutuan. Imposible mat dayta. Nagtrabaho ni Glory iti restaurant. Iso ajak patyan dayta nga ibagbagam. Ay na, siyak ti patyamanang. Siyak ti kabalay na. Iso ang makitkitak amin agaraw na. Nakaginginad nga gargaraw. Amangan mat no padpadak sa manan ti manugang mo. Ay na, pudno amin, dagiti ibagbagak. No kayat mau, di umyan ka ije balay. Tapno makitam apudnaw, dagiti ibagbagakken ka. Nanang, Nay, seryoso ka mat, ang makisarita kanyak. Apay? apay ka di akasta kayo. Apay manan? Apay ngayong bagbagayo kini Auntie Anita. Adinengdeng laeng ti amo ni Glory alutuan. Katagpay sumat. Nanang, saan apud no dayta? Kan maysa, damdamagan ka no ni Glory. No kayat yo ti dinengdeng. Ngem sabali ti sungbat yo. Na, tasyak pay gayam ti dakas itan. Siguro, kompormila ti impulpulong ti asawa man niya. Saan nga ugali ti asawak ti agparbo, nanang? Iso apang nga asiyo. Baliwan yo ti ugali yo. Lola, anda ipakitak kada kayo. Awan panawon ko.
Makit kita mat nga dararamidag. Mabiit laang mat, Lola. Di ka man tumaktak si ka, Jeff. Sayang lang ti oras ko. Ada nga minti surprise gift ko kan ka, Lola. Regalo kan ka ita a Paskwa. Intad kon ti regalo kan ni Lolo. Ay, jakmat lak orson ada ti linaon day ta regalo. Itad mo latan iti inam. Wano nilulam nga anita. Ha? Mala, panawan nak dito yan. Tay tuloy kon ter aramidag. Aglablabas kayo nanang. Ultimo ni Jeff, pakitaan yu iti saan anasayaat. Anya nga tirik na jay ubing. Kanayon naklatan nga ungtan gapulaan ka dagijay nga gina. Apay, napatpatagda ka din ngam siyak. Saan nga iti kasta nanang? Ngem saan anasaya ter aramiden nyo? Asawak ni Glory. Isu arumbang nga ipatagyo kumamet. Jak marami dayta. Amom ba't asipod pa iday. Nadagsan ang tidarak iti dayjay a babae. No kasta nga rod, lumasin kami iti pagyanan. Agabang kami iti apartment iti sentro. Bayat ama ipatpatakder ti balay mi. Anya, tapanawan na kami pa yan iti amam. Kasapulan nanang. Gaputa saksaktan yun ni Glory. Naa, taisukit din ti isakit mo. Laglagi pam, siyak ti inam. No awanak, awan kamot dito'y lubaw. Hey, talaga marurudak iti dayjay Glory. Isukit din ti pangpangruna ni Rostom. Kahit anya nga raod, asawa na ni Glory, isu anormal laeng akailalaan na. Dujak tila nakapanunot iti nasayaat. Impungot-pungot kon, sakbay a pinalubusak idapi manaw. Ay unay kan Rosa. Anya launay ay ati di mo pangayatan kin ni Glory. Kat nasingpet may. Agraman ti anak na. Nalailo nga ubeng. Balo nga road, kat baraw ti anak ta. Awan mo ti dagas na dayta, gaputan na waya ni Glory. Ti dagas, kat no si aasawa ti may sa kadakwada. Kasano ngay, Rosa? Dudwa kayo lang ang kinila kay mo ije balayaw. Kayat ko kit di tamaramid ko amin na kayat ko. Awan ti disturbo. Anya, kayat mo ti kasta? Ay, wun manang, may mayatan ti kastoy. Ngam ti adda kabalay ko, ajak mo't katinunos. Ay, sikat ayan ti problema, Rosa. Agamiris ka kaday, ading ka. Saan man aday ta ti pagtungtungan ta? Kasapulam da Glory. Nang runa ta isulang ti asidagkan ka. Saan ngagnanayon anapigsa ka? Kabailak ti amin, uray dakda kami kani Andraw. Italaang dayta kasanung ay inton agkapsot ka. Ay, Isong agpanunot ka, ading ka. Laglagi pa bumakbakat kan. Rosa, agtugtugaw kamatlatan. Kasla dapat padaan ama. Or-orayak nga ron dagiti anak ta. Barang malagit data sa rungkaran. Ay, wen nga rod, bakit? Nilaing matrostom ti mang sarsarong karkadata. Wan nga rod. Sa bagay, adayo ti ayan dagiti daddo mga anak ta. Marigatan da siguro ngagbiyahe. Nalabit akasta, Rosa. Ure kastaman bilang. Ay, kat ikarigatan da kumamat to may agpasyar Wendo umawag da kumamat. Wan nga rod. Mailiwak una yun kadakwada. Ngam kaslawan mo ti iiliwan da kadata. Ay, nakalipat da pa'y siguro na. Pudno gayam ti bagbaga ni Manang Anita. Anarigat ti mayadayo kadagiti anak. Malalala, umay kan. Umunagtakitin. Sumipngitin. Lola! Lolo! Adya kami! Nay, asino nga taday jay? Adya kami, Lola! Kita eman. Lolo! Jakmutan malasin tanakapsutan dagiti matak. Jakmut lamailasain. Agpukpuk ka, mate. Turayan talatan ang makaasi dagda.
Ha? Agmano lolo, Ah, lola. Ha? Jeff, Wan lola, kadwak da na ng kentatang. ay, nay, naapaw kayo na nagdakkel kagaya ba? Tatang, ada kami. Glory. Ay na, pasensya kayo nanang. No napuskol ti rupak nga imay. Kailiw kayo nga minan. Ay, malasang ko. Siyak ti rumbangagid daw iti pamakawan. Gapo iti inararamid ko iti kalabos. Nanang, Imbag kayo pa'y tamalagip na kami sa rungkaran. Itala ang anaamiris ko. Saan gaya marumbang titrato kun kaiday? Gaputa impatag na kas katugangam. ay nananang, di yun panunutan date na. Ipatpatag da kayo unay. Kan may sa, ada sakit yo. Iso arumbang nga aywanan kayo. Pakawanan dakit di Gaputa italaan nga imay kami. Amkak ngamin no kaguradak. Ay, saan ka kagura malasang ko? Ngamkit day, mababainak unay. Kas itimbagak. Di yun panunutan day jay nanang. O ala, intay kitin ni unag. Intayon lola, lolo. Tumunag tayon, taado ti pasalubong ko kada kayo. Nalaos tibain ko iti manugang ko. Gapo ta nagtalinaed latta na saya at kanyak, nga oray dakes ti impakpakitak ken kuana. Isupay ti kanayon amang kadwa kanyak nga agpadoktor. Gapo ta kasapula kon ti regular check-up. Gapo ta adayo dagiti anak ko. Alakastan ket agyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Rosa. Rosa pagayam ko, nasaya at mata nakaamiris ka. Ala, ituloy mo ti agaramid iti nasayaat, ket sulnitam amin ang nagkurangam iti manugang mo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulon. Ti pagama nagpailingad itinagan a Rosa, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Abance Ansyong. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.